Donald John Trump, do solemnly swear that I will faithfully execute that I will faithfully execute the office of President of the United States the office of President of the United States Trump, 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 Trump. Wel, fi'n gobeithio mewn fel 4 blwyddyn bydd pobl yn dechrau meddwl am gweld beth mae'n gwneud. Mae fe'n problemau mawr i fi. Mae ddim yn jyst problem sy'n mynd Wel, protest bach sy'n mynd mlaen fan hyn nawr, gyda cwbl o pobl sy'n dod ynghyd i canu cyneuon a dweud storion a esbonio pam maen nhw cweit mor drist ynglyn â'r sefyllfa. Y stori erioed ti'n gweld arnywyd fel Trump o'r blaen, ddim sydd wedi hoti fan, ond sydd wedi dod o ble mae fe wedi dod. Mae fe wedi dod o'r byd busnes. Mae fe diddordebau fe, mae fe'n hollol wahanol fel petai i'r alwydd cyn neu'r alwydd sydd wedi bod o'r blaen.